السلام عليكم ان شاء الله اليوم. السلام عليكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Alors اليوم on va faire la deuxième partie de l'étude fonction, l'étude de fonction a sur x et l'étude de fonction ax plus b plus cx plus d. Alors premièrement on va faire l'étude fonction, l'étude de fonction a sur x. Toujours l'étude de fonction, les étapes d'étude de fonction sont détermination de DDF, la monotonie, la parité si elle existe, tableau de variation, la courbe de CLF, la courbe. La représentation graphique. Alors, premièrement, D de F, domaine de définition. Le domaine de définition. Domaine de définition. Le domaine de définition D de F égale R étoile. X doit être différent de 0. Ada domaine de définition. Pour le domaine, après, on va étudier la parité. On a moins x appartient à la parité de f de x. On a moins x appartient à df pour tout x. Pour tout x appartient à df. F de moins x. F de moins x va égal moins a sur moins x, ça veut dire moins f de x. D'où f est une fonction impaire. Mais c'est ce qu'on a une fonction impaire, ça veut dire CLF est symétrique par rapport au centre du repère. Aslement. Tout ce qui concerne la parité. Maintenant, on va faire la monotonie. La monotonie de f de x sur moins l'infini, l'intervalle moins l'infini 0 et 0 plus l'infini. Alors, pour étudier la monotonie, nous avons les AB, T, les x, y, le taux de variation, f de x moins f de y sur x moins y. Alors, le taux de variation, on va le calculer a sur x moins b moins a sur y divisé par x moins y. On va chercher le dénominateur commun, maqam al-muwahhad, c'est a fois y moins a fois x. X fois y, facteur x moins y. C'est le dénominateur commun. Je vais factoriser par a, moins a, x moins y sur xy, x moins y. Il y a moins a sur x moins a sur x y. La date t x y. Alors pour étudier la monotonie, je dois étudier le signe de tx y. L'étude de signe de tx y dépend de la valeur de a. Donc si a, il est quand si a est positif, il est quand a positif, avec tx y
تي اكس ايكغيك غيكون حتى هو نيجاتيف. الا كان هذا ا بوزيتيف غيكون هذا العدد نيجاتيف. الا كان عندنا ستريكتومون سوبيريور وهنا حتى هو ستريكتومون سوبيريور غتكون عندنا الوغ اف اي ستريكتومون هنايا اف اي strictement décroissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. في لو كا الثاني سي ا الا كان عندنا ا نيجاتيف، الا كان عندك هذا لو نومبر هذا نيجاتيف مع هذا الموا تيخرج لنا، مع هذا الموا تيخرج تما بوزيتيف. الوغ سي ا نيجاتيف تي اكس ايكغيك غيكون عندنا supérieur à 0. Dans ce cas, f est strictement croissante sur l'intervalle moins l'infini 0. Et par conséquent, le tableau de variation il va suivre deux cas. Si A est positif, si A il a A positif, si A est positif غيكون عندنا جوج ديال لي كا. حنا قلنا strictement il a عندنا si A positif غيكون strictement décroissante sur 0 plus l'infini. et حتى الانترفال الثاني اللي هو موال لانفيني زيرو، حيت عندنا لا ميم مونوتوني سور جوج ديال لي انترفال. هنايا اف اي ستريكتومون كرواسونت على هذا اي حتى الانترفال الثاني زيرو بلس لانفيني. دونك هادي elle conserve ce genre de fonction conserve la monotonie. et par conséquent je vais trouver tableau de variation si a هنا غيكون عندك زيرو جوج ديال لي لين كار اكس ديفيرون دو زيرو. هادي سي بور سولا تندير جوج ديال لي لين هنايا اف اكس. هنايا خرجت لنا ملي غيكون عندي ا بوزيتيف تيكون عندك انت هنايا décroissante. الى خرجنا مثلا الى كان عندنا اكس اف دو اكس سي ا كان عندنا نيجاتيف تيكون عندي هنا زيرو de ligne moins l'infini plus l'infini croissante. هادو كانوا لي دو طابلو دو فارياسيون في لي دو كا. الا كان عندك ا بوزيتيف هذا بوزيتيف تيكون عندك décroissante. الا كانت عندك ا نيجاتيف تكون عندك croissante. alors les caractéristiques de CLF. Les caractéristiques de CLF. La courbe. Les caractéristiques de CLF. Alors, dans ce cas, CLF est un hyperbole. عنده جوج ديال الهيبربول عنده دو سونتر مركزه دو سونتر اوميغا. شوف معايا مزيان دو سونتر اوميغا 0 دون سو كا 0 اللي هو او دو سونتر او اصل لو سونتر ديال لو روبير. سي لي اف ادمي deux asymptotes هي مقاربات، يعني واحد المستقيمات غيمشي معاهم لا كورب بلا ما يقيسو هو اكس تيغال 0 et y égale 0. Alors, هذا كانت les caractéristiques de CLF. Maintenant, on va faire la représentation graphique. La représentation graphique,
c'est la traduction de la tableau de variation. La traduction du tableau de variation il y a A positif. Mais si on a A positif, tu as 0. غتكون عندك décroissante. هنا moins l'infini, هنايا plus l'infini, هنايا f. Dans ce cas, la courbe sera comme ça, un hyperbole. On a جوج ديال les segments, segment الاولاني, segment الثاني. Décroissante, ça veut dire غتكون هنايا, تيكون هنا وتيكون هنايا. ملي تيكون عندي décroissant, تيكون عندنا هنايا, هنا I, alors هنايا G. Décroissante. وهنا تنديرو لا سيميتري ديالو بارابور هذا هو تيكون عندي السونتر ديالو لاكس دو سيميتري هذا تيكون عندي سونتر دو سيميتري مركز التماثل سونتر دو سيميتري تيكون عندي لو ميم هنايا الوغ هنايا قلنا علاش نسميهم اسيمبتوت سافو دير ما غاديش نقيس هذا تنبقى غادي تنقرب ليه سون لو توشي دونك وهادو تيكونوا متماثلين بارابور هذا سي لي اف في لو كا اللي غيكون ا بوزيتيف سي ا اي نيجاتيف كان عندي لو طابلو دو فارياسيون كوم سا 0 croissante moins l'infini plus l'infini f dans ce cas x y هنايا عندي i et G. Alors, pour le centre ديالنا dans ce cas انت تكون عندي croissante donc غنرسم هنايا avec un axe avec le centre d'inertie ou O, l'axe de repère ou le centre de repère. وهنايا je trouve la tranche tania par je fais la symétrie des points le même c'est les F. C'est les F qui comptent sur deux tranches, croissante. Alors, après, on va faire l'étude de la fonction اللي غتكون عندكم هادي تيكونوا في les exercices ولكن هادي تكون عندنا بزاف l'étude de fonction AX plus B sur CX plus D. Alors, soit f de x égale ax plus b sur cx plus d. Premièrement, d de f, domaine définition. X appartient à df, tel que cx plus d différent de 0. X est différent de moins d sur c. Alors, df égale il y a R sauf moins D sur C, il y a moins l'infini, moins D sur C, union, moins D sur C plus l'infini. هذه كانت D de F ياك. هنا ما غاديش نقدروا نحسبوا la parité donc on passe directement la monotonie. La monotonie pour étudier la monotonie, toujours, on doit calculer T AB. Dans ce cas, شنو غنديرو باش éviter حتى T AB إلا مبغيتيش تحسبها نقدروا نخدموا هكا T AB نقدروا نلقاوه ديريكتومون بهاد لا ميثود هادي تنديرو T AB لا مونوتوني étude لا مونوتوني étude de la monotonie de f de x. Alors, pour l'étude de la monotonie de f de x, je dois calculer télé AB. Télé x, y va égal. شوف. هنا تنديرو بحال هكا. غتكتب A, C, B, D. هنا لتحت يخرج لك يخرج لنا x moins شنو عندنا هنايا cx plus d alors غيكون عندي cx plus d facteur cy plus d
هادو تيكون عندهم لو ميم سين توجور لو ميم سين وهنا هذا هو تيتحكم في لو سين تدير بحال هكا ا فوا دي موان بي فوا سي سي اكس بلس دي فاكتور سي y plus d. Dans ce cas, il a qu'un le nombre هذا si a fois d moins b fois c اللي هو déterminant بحال déterminant positif. il a كان هذا positif هذا العدد هذا تيكون positif تنقولوا ان f est croissante f croissante sur d de f sur moins l'infini ناقص d sur c et ناقص d sur c plus l'infini. Si il a كان عندنا تيكون عندي dans ce cas نصيب le tableau de Nishan, le tableau de variation. Le tableau de variation va être comme ça. تكون عندك هنايا moins d sur c moins l'infini plus l'infini croissante هنايا تكون عندنا f. Dans le deuxième cas si a fois d moins b fois c inférieur à 0. Dans ce cas, f sera décroissante et décroissante sur les deux intervalles. على d de f كاملة. هادو قلنا يكونسيرف لا مونوتوني. اللي لقيتيها على جهة كرواسونت حتى الجهة الثانية كرواسونت. اللي فيهم x و c اثنان تيبدلو لا مونوتوني ديالهم. Alors f est décroissante sur l'intervalle moins l'infini ناقص d sur c et ناقص d sur c plus l'infini. Alors, هنا le tableau de variation sera comme ça. f moins l'infini plus l'infini moins d sur c de lignes غتكون عندنا décroissante. Après l'étude de la monotonie, l'étude de la monotonie باش تسهل عليك تضرب نورمالمون تعرف الا قال لك نيشان طابلو دو فارياسيون ا فوا دي موان بي فوا سي الا كان بوزيتيف راه غتكون عندك كرواسونت كان نيجاتيف décroissante. Alors la représentation graphique d'abord. La représentation graphique de f, la représentation graphique. Premièrement, c'est la f شكون هو؟ c'est la f. c'est la f est un hyperbole حتى هو hyperbole de شوف معايا دو سونتر المركز ديالو دو سونتر اوميغا اللي غيتساوي لنا ناقص دي سور سي و ا سور سي ناقص دي على سي دو سونتر اي d'asymptote les deux asymptotes هو اللي قلنا جوج ديال لي دغوات ما غاديش يقيسهم المنحنى ولكن تيكون غادي تيقرب ليهم et d'asymptote جوج x égale ناقص d على c y égale a sur c. Alors dans ce cas إلا خدينا مثلا شوف معايا في لو كان اللي غتخرج عندي هاد f اللي غتكون عندك دي كرواسونت تترسم نتايا اوميغا شوف معايا وسط سوا ديزون مثلا هذه اوميغا تعطيك مثلا واحد رسموها حنايا في واحد ياك هذه اوميغا شنو غدير premièrement tu tracer deux asymptotes بحال هكا
Alors, هكا l'asymptote الأولاني هذا هو x تساوي ناقص d sur c. غيولي عندي une nouvelle repère هذا هو لو سونتر ديالها. هذه هي اوميغا، هذا ناقص d على c وهذا y تيغال a على c. في لو كان اللي غادي تكون عندك نتايا a، في لو كان اللي غيكون عندي a فوا d موان b فوا c كبر من زيرو، ça veut dire croissante. ملي تكون عندك اسيدي نتا croissante لا ريبريزونطاسيون غرافيك تكون بحال هكا croissante يعني غادي تكون غاديه وتطلع. شوفها سد. الوغ حنايا تترسم جهه، مي غناخدو ليكزومبل غترسم اون بارتي، لا بارتي الثانيه غدير ليها لا سيميتري ديالها بارابور او الاوميغا. الوغ هاد دو بوين، هاد لو بوين هذا هنايا. الوغ هادي لا بارتي الاولى في لو كام ملي تيكون عندك ا فوا دي ناقص بي فوا سي تترسم هنا وتترسم هنايا. فهاد لي دو بارتي هادو حيت كرواسونت وهنايا عاوتاني كرواسونت. في لو كا الثاني، في لو دوزيام كا ملي تيكون عندنا نتا حنايا ا فوا دي، ملي تيكون عندنا ا فوا دي موان بي فوا سي انفيريور ا زيرو، يعني غتكون عندك نتا دي كرواسونت تيكون عندي لا ريبريزونطاسيون غرافيك هكا اكس ايغريك، هنا تيكون عندنا اي او وهنايا جي. جو تراس اوميغا دايما ناخدو هذيك واحد pour l'instant comme exemple. Je trace les deux asymptotes, première asymptote, deuxième asymptote, oméga. هنا x égale moins d sur c وهنايا y égale a sur c. Dans ce cas, la fonction est décroissante, ça veut dire décroissante, je trace une partie, tout simplement une partie, juste une partie. La deuxième partie, c'est à la symétrie d'Yala. Donc, Adawa, c'est les F, les deux, car il y a croissante ou décroissante. Maintenant, on va prendre un exemple, Inch'Allah, pour mieux comprendre la partie AD. Soit f de x, on pose f de x égale x moins 2 divisé par x moins 1. Dans ce cas, on va répondre aux questions suivantes. Première question, détermination de f. Deuxième question, montrer que f de x égale 1 moins x moins 1. 1 moins x moins 1 sur x moins 1. Donc, 1. Troisième question, étudier. On dit directement le tableau de variation, étudier la monotonie. Étudier la monotonie de f sur d de f. Quatrième question. On va répondre à cette question, la question de le tableau de variation. Cinquième question, déterminer les points d'intersection entre CLF, la courbe, et les axes du repère. Sixième question, tracer CLF. Alors, je vais répondre, Inch'Allah.
pour la première question, D de F. Première question, on a D de F. X appartient à DF, équivalent à x moins 1, compte différent de 0, ça veut dire x différent de 1. D de F, il y a R sauf 1. Et la brine sous forme d'intervalle, D de F égale moins l'infini 1, union 1 plus l'infini. Les intervalles sont ouverts. Deuxième question. Montrer. Je vais dire, غنبدا من هذه نيت 1 plus ناقص 1 على x moins 1 égal. Dénominateur commun هو x moins 1. Alors il y a x moins 1 moins 1. Il y a x moins 2 sur x moins 1. هذه هي f de x. Troisième question. Étudier la monotonie. هنا étudier la monotonie. pour moi غنحاول نزربو شويه. C'est pas la peine انك تحسب. بغيت تحسب تي لا ا بي حسب تي لا ا بي. pour moi انا غدير دلتا ولا دي دلتا بريم مثلا ايكال 1 ناقص 2 ناقص 1 ناقص 1 ناقص هنايا ناقص 2 تضرب هذه في هذه تنقسم لنا هذه. الوغ هاد ناقص 1 زائد 2 هي 1. هذا بوزيتيف ça veut dire f est croissante sur l'intervalle sur moins l'infini 1 et 1 plus l'infini. Moins l'infini 1 et 1 plus l'infini. Le tableau de variation. Le tableau de variation de f. Le tableau de variation de f, quand il y a la quatrième question. Quatrième question, tableau de variation. شوف معايا tableau de variation. دايما أول حاجة تتحط هنايا هي l'ensemble de définition, la domaine de définition. moins l'infini plus l'infini. هنايا عندنا واحد جوج ديال لي لين car x différent de 1. هنا كتعطينا croissante f. غيبقى لنا تبعوا معايا الله يرضي عليكم في هذه الحاله هذه لي بوين دانترسيكسيون مع لي دو زاكس. قلنا ان السي لي اف انترسيكسيون مع او اكس يعني لاكس او اكس محور الافاصيل. تيعني انني خصني نحل المعادله اف دو اكس تيغالا 0. هاد اف دو اكس ايغالا 0 حنا ما غنديرش المقام يساوي غنديرو غير الفوقانيه لما تيكون عندي داله فيها الدينوميناتور تنشوف غير الفوق البسط. Donc, on va dire x moins 2 à la x moins 1 est égal à 0. Yani x moins 2 égale à 0, x est égal à 2. Le point d'intersection, le premier point d'intersection, c'est A. CF, intersection ma OX égale le point A, il y a 2, 0. الثانية هي l'intersection مع l'axe OY. Alors CF intersection مع OY. خصنا نحسبو on calcule f de 0. f de 0 هي اللي حسبتي f de 0 غتعطيك 0 0 ناقص 2 هي 2. Donc CF intersection OY égale le point اللي عندنا هنايا ناخدو نسميوه B02. عندي جوج ديال لي بوين. Sixième question كانت هي la sixième question كانت هي traçage ديال CLF. Premièrement, avant de tracer CLF, خصنا نلقاو les caractéristiques de CLF. CLF dans ce cas, CLF est un hyperbole de centre. تبع معايا est un hyperbole de centre oméga. شوف معايا قلنا هي ناقص د على سي هو واحد و
و A على السي اللي حدا إكس مقسوم على اللي حدا إكس هي دونك هي واحد. Les deux asymptotes, ces asymptotes, les deux asymptotes, x va égal à 1 et y va égal à 1. Après, je vais tracer CLF. Je vais tracer CLF comme ça. Je trace premièrement, أول حاجة غنديرها, je trace le point 1, 1. Alors, x égale à 1, y égale à 1. Dans ce cas, نختار النقط الأولين بعدا 0 جوج 0 2 لو بوان الأولاني. لو بوان الثاني هو اللي كنخرج لنا في 0 جوج كنخرج لنا جوج بلس لانفيني جوج هنايا. الوغ عندي دو بوان ولكن انا خصني المينيموم واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي بوان في النيفو ديالكم. هادشي ممكن ديروا لك ان كالكولاتريس ابخي. غنخدموا مثلا على هاد الجهه هادي. هنا شنو حسبنا؟ لو بوان الاولاني شكون هو؟ لو بوان هذا جوج اخذتني 0 غنحسب 3 ناخذ 3 4. دونك حنا عندنا اف دو 3 كانت عندي الداله هي اف دو اكس ايكال x moins 2 sur x moins 1. f de 3 ناقص 1 3 ناقص 2 هي 1 على 1 sur 2. دونك هي 1 sur 2. f de 4 هي 4 moins 2 على 4 moins 1 هي 2 sur 3. Je représente هاد les deux points هادو 3 4 3 نص دونك ان ديمي يكون هنايا و 4 لي دو تيير غتكون ان بو بري هنايا. بوي جو تراس لو ميم غندير لا سيميتري بارابور هاد لو بوين هذا اللي هو اوميغا. هذا هو السونتر دو سيميتري ديالي هو اوميغا هذا. الوغ تقريبا غيجي هنايا à peu près هنايا. Notre troisième partie pour l'étude de fonctions tronc commun, je vais la consacrer pour vous montrer comment résoudre les équations et les inéquations graphiquement. Et puis je vais vous montrer comment tracer des fonctions contenant des valeurs absolues. Premièrement, je vais vous montrer comment résoudre les équations graphiquement. Soit g de x égale à x carré et f de x égale à x moins 2 sur x moins 1. Résoudre graphiquement les équations ou l'équation g de x égale à f de x. Alors pour résoudre cette équation, je dois tracer C les G et C les F. Premièrement, je vais tracer C les G. Alors il s'agit d'une polynôme de deuxième degré. De sommet, CLF est un parabole. De sommet 0, 0. Là, l'image de 1 est 1. Et l'image de 0 est 1. Et l'image de 1, c'est... L'image de 2 sera, Inch'Allah, l'image de 2 sera 4. Puis je trace ces 3 points. Je vais faire la symétrie par rapport à l'axe au y, x est égal à 0. Puis,
puis je trace la deuxième partie de C léger. C léger est un parabole. Puis je vais tracer f de x. F de x, il s'agit d'une fonction, c'est f est un hyperbole de centre oméga 1. Donc, ناقص d sur c, a sur c, 1 هذا هو le centre ديالو. Deux asymptotes, x est égal à 1 et y est égal à 1. هادو les deux asymptotes. Alors, je vais tracer, maintenant je vais tracer oméga 1. On dit oméga 1. Les deux asymptotes. Alors, pour tracer cette fonction, l'image de 2 est 0. L'image de 2 est 0. L'image de 2 est 0. Alors, je vais tracer, l'image de 2 est 0. Ça veut dire, je vais tracer ici. Et puis, je trace ici. L'image de 2. 0 et 2. L'intersection avec les deux axes de repère. Alors, maintenant, pour résoudre l'équation g de x est égal à f de x, je dois chercher les points d'intersection entre C F et C G. C'est F. Ou c'est G. Les points d'intersection, et on a un seul point d'intersection, ou x. x1. Donc, je ne vois comment résoudre la solution. Les solutions d'équation de l'équation g de x égale f de x sont les abscisses des points d'intersection de CLF et CLG. Alors, les solutions de l'équation هذه ملي ترسم سي اف و سي جي تنمشي نقلب على لو بوين النقط ديال التقاطع ديالهم تناخذ الافصول ديالهم. Alors les solutions de l'équation g de x est égal à f de x sont les abscisses des points d'intersection de CLF et CLG. هنا عندي un point d'intersection هو x1 donc هذه هي la solution. Alors deuxièmement, je vais vous montrer comment résoudre les inéquations. Alors, on a les inéquations. La question, résoudre f de x supérieur à g de x. Là, mais quand on a f de x supérieur à g de x, je dois déterminer l'intervalle qui نقلب على المجال اللي غيكون فيه سي لي اف فوق سي لي جي. فوق منه
سي لي اف فوق سي لي جي. الوغ سي لي اف فوق سي لي جي غنتبع مزيان. هنايا سي لي اف فوق سي لي جي. فين كاين سي لي اف فوق سي لي جي؟ هنا هذا هو سي لي جي. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. هذا هو سي لي جي. ملي هذا عندي هذا هو سي لي جي. شوف معايا شكون اللي فوق هنايا؟ نورمالمون سي لي جي فوق سي لي اف، ولكن هنا فهاد الانترفال هذا من هنا حتى لهنايا تلاحظ ان الزرق لا couleur bleue est au-dessus de la couleur noire. Donc هنايا سي لي اف هذا هو سي لي اف. سي لي اف جا كاين فوق من الكحل فوق سي لي جي. الوغ اس هنايا اس صغار الانترفال هنايا l'intervalle, la solution est l'intervalle où CLF est au-dessus de CLG. Ça veut dire l'intervalle où CLF est au-dessus de CLG هو S égal غتكون عندنا هنا من x1 les points d'intersection مهمين بزاف. دونك هو x1 l'intervalle الثاني هو حتى لواحد. واحد انترفال اوفير. هنا انترفال فيرمي مابقاش عندي او تساوي. دونك كانت هادي كيفاش نتعلموا لي زينيكواسيون. نعاود جو ريبيت ملي غيقول لي سي لي اف فوق سي لي جي صافي دير خصني نقلب على المجال اللي غيكون فيه سي لي اف فوق سي لي جي. الا قال لي سي اف دو اكس صغر من او يساوي جي دو اكس خصني نقلب على الانترفال ملي غتكون عندي سي لي اف تحت سي لي جي. قال لك صغر راها تحت، قال لك كبر خصك تقلب على سي لي اف فوق سي لي جي. الوغ بالنسبه للثانيه غادي نوريكم دابا كومون tracer les équations contenant une équation contenant une valeur absolue. تبع معايا هنايا. الوغ troisièmement tracer كتكون مثلا soit une fonction مثلا h de x égale ولا ناخذ g de x égale x carré moins 2x moins 3x ولا 4x plus 3 ou f de x égale la valeur absolue de g de x. Alors premièrement je vais tracer ben c'est léger. C'est léger, je vais tracer comme ça. Chauffe. ناقص b sur 2a. ناقص b oméga و ناقص b هذا c'est un parabole. يكون عندي ناقص b sur 2a اللي هي جوج. وغنحسب لي ماج ديال جوج. لي ماج ديال جوج هنايا 4 و1 هي 7 دونك غتكون هي ناقص موانزه. الانترسيكسيون مع لاكس غتحل هاد المعادله مع لي دو زاكس. غنحلو هاد المعادله تنديرها تساوي 0. غنلقى لي سوليسيون ديالها 1 دونك لا كوب غدوز من 1 وغدوز من 3. بوي غنحسب الانترسيكسيون مع لاكس ديزوردوني مع محور الاراتيب. التقاطع مع محور الاراتيب تنحسب جي دو 0. جي دو 0 هي 3 دونك البوان الاول الثاني هاد الثالث. الوغ جو تراس بعدا هاد اللي باينين عندي هنايا. هاد اللي باينين هادي عندي اكس دو سيمتري. لاكس دو سيمتري غير غنحسب على جهه والجهه الاخرى غنستنتجها ان شاء الله. الوغ première partie et la deuxième partie هادي سي لي جي. الوغ دابا شوف معايا كيفاش غنمثل جي دو اكس. ملي غتكون عندنا هنايا عندك اف دو اكس ايكالا فالور ابسولو ديال جي دو اكس. سي جي دو اكس supérieur ou égal à 0 يكون عندنا اف دو اكس تكون عندنا اف دو اكس ايكالا جي دو اكس. في هاد لو كا هذا سي لي اف et C et G sont identiques. Identiques مطابقين identiques. يكون واحد فوق واحد ولكن هاد القضية هادي خصنا دابا نعرفوها. جي دو اكس بوزيتيف موجبة. وقتاش تكون دابا جي موجبة؟ هادي هي الدالة ياك.
جي غتكون موجبه ملي ما غتكون اوديسوس يعني فوق محور شكون فوق محور الافاصيل. الا كانت داله فوق محور الافاصيل تكون موجبه، كانت داله فوق محور الافاصيل سالبه. دابا بالنسبه للداله جي، الداله جي من موال لانفيني حتى لهاد لو بوين، هذا واحد وهذا 3، من موال لانفيني حتى لواحد الداله راها موجبه لحقاش كاينه هنا الفوق. ومن 3 حتى لبلوس لانفيني الداله عاوتاني موجبه لحقاش كاينه الفوق، ولكن في الانترفال 1 3 لتحت الداله سالبه لحقاش كاينه او دوسو ديال لاكس دي زابسيس. اذا ايدونتيك قال لي ملي غتكون جي موجبه اف راه هي جي وتيكونوا ايدونتيك يعني غنرسم فين ما الداله موجبه كاين هنا غترسم فوق منه سي اف، غيترسم هنا الفوق. فين ما تكون موجبه هما غيكون واحد فوق واحد يكونوا متماثلين، غنسميو هذا حتى هو سي اف. هادي لا بارتي الاولى ديالو. الا كانت دابا الداله سالبه سي جي دو اكس صغر من زيرو تيكون اف دو اكس ايكال موان جي دو اكس. ملي تتساوي لنا موان جي دو اكس ça veut dire سي اف et CG sont symétriques par rapport symétriques par rapport à OX. تيكونوا متماثلين بالنسبه لهذا. تنمشي لابارتي نيجاتيف، هادي قالك جي سالبه، هادي لابارتي نيجاتيف تندير ليها التماثل ديال لا سيميتري ديالها بارابور المحور الافاصيل. دونك غتجي هكا، وهذا كامل اللي بالاحمر كامل هو السي اف. هذا tout ce qui concerne notre cours d'études de fonctions.